Waislamu, wadjo huabudia, wahweshelee bo Mnyezi Mungu, ntsina udjibiwa ndo wona wandru weho kufuru, na uho aswi, na iyo nde kaumu yahangu, haina usiku ngwatsongo zalwa makafiri, waridi wazalwa makafiri, bo Mnyezi Mungu kayiri unike solution, nibale 80 waamini wanu, rendza tu mahala rende razaye wana, wandru wadji, wadjo ura Mnyezi Mungu, wahuabudie, eka waridi wandja shetwani yo à part, sha tso nibulia, nibale 80 inu, nende mahala nalele 80 inu, niwapréparé 80 inu, inshallah wazaye wana Waislamu, wahuabudie bo Mnyezi Mungu, sha ntsina udjibiwa kaumu yahangu watsoka makafiri kelinu, Mnyezi Mungu kayiri watowe, wadégagé wanu, لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Ishe ma paro ça fait frisson là. Yo tsi makalima mangu ya mtrume Nuhu, yani ça fait, c'est frisson. Yani hatuwa idée ndro ndro ndro. Yani ntsudjo kanga mwelewa idée, yo idée ndjema swafi yo. Ene nyinyi, ye uniko mtrume Nuhu, yani u GM spécial ngudjo mtini ukabofu yo idée. Mtrume Nuhu haremezi sabu ambilwa kapvatsu djo amini tsena. Ye yafanya. Yatsobaki. Wadodja makafiri na makafiri na makafiri. Bahi duniani. Watsodjaze makafiri duniani hunu. Mtrume Nuhu hamba no, Mnyezi Mungu, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Ika nde keliyo, nibuliye nibale wanu waamini, univukishe, unipveke mahala mina, unende na wapange, wazaye, wazaye wana Waislamu, wadjo wabudiye, eka ngapvo wadja wakufuru, tsabu ngapvo Waislamu, welewa uyedi. Sha eka nde kelinu, e dunia ngedjo udja ya makafiri maruvu, wanu ngwadjo utsamba ze dunia inu makafiri pia, wanu watsudjo ka usilimu hata mdzima, bo Mnyezi, ya Rabbi, iba ngwadjo uzaya wanga, ya umakafiri mendji bo Mnyezi Mungu. Yani wanu kwatsondza to isha Mungu vumbulo hata. Yani ngudjo ukafiri urenge dwiri. Ya Rabbi, nye mtrume Nuhu hatowa ye idée. Pvahe Mnyezi Mungu hadjibu ila dua ya mtrume Nuhu yayamba. Mnyezi Mungu hamwambia, واصنع الفلك بأعيننا. Yelekeza le djahazi, la ila markabu, ye bateau, ho ujuzi wahatru ridjo husomesa. Tsimwelezani djana enamna le djahazi lalekeziwa, ne namna lapréparewa, ne yakenda bale wo mri ne miri, ne namna ze habari rimwelezani djana, yo nde maana le djahazi lapréparewa. Apvasa inu ngaso harimwa la djahazi, ulawana neze aya zilo harimwa ye suratu Al-Haqqa, apvasa inu le djahazi lisali roha, Mngu hasapveha lila baya, ye mvua isebulwa ze mbingu ngedzubao, ye madji ngaheyao, wandru wandiso zama. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurelezo harimwa ye Kur'ani tsena relewe, le djahazi lisali roha ngalendao, ngaso harimwa ye aya wiyo. Le djahazi ngalendao. Basi le djahazi welendao, Mnyezi Mungu rani, mtrume Nuhu hangalia parisa owana hahe ngwao wararu. Wana hahe ngwao wararu. Ye mdzima katsi pvala. Mtrume Nuhu, le djahazi raka lidja lihe, lele lapvo djo madji. Le djahazi ngalandzo lende. Haparisa ye trois. Ye mdzima katsi pvala. Harudi angalia, kadja parisa mdrumshe wahe. Mdrumshe wa Nuhu. La femme de Nuh. Nuh. Ye mdrumshe wa mtrume Nuhu katsi pvala. Ne mwana hahe mdzima kwatsi pvala. Ha. Bofu. Ngamwendeleo de, basha miongoni mwa ze ndrongoo za nerve ne kaumu Nuhu. Ndapvo kaye maha yo piya ntsu ya kiyama. Ngwadjo kaudja wambe mtrume Nuhu wo kwa mdji, kwadja paro mwona, kadja paro wambia ndrongoo za Mungu. Yo nde ndrongoo ya nerve ne kaumu Nuhu. Makafiri wa mudja. Bofu, mtrume hazamba. Harimwa aya ya Kur'ani, Mnyezi Mungu hamba ukana, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Sisi ummati Muhammadi, sasa, si ndasi ridjoka usauver mtrume Nuhu. Ye Kur'ani ile. Sisi ummati Muhammad, si ndasi ridjoka uka ma avocat wa mtrume Nuhu, rimsauver pvo bangweni kiyama. Ye aya ileza. Je, hauka mtrume Nuhu, entsu ya kiyama mitrume ngwadjoka uparo uzisiwa. Haina mtrume ngu uparo uzisiwa. Mnyezi Mungu ndiye hamba. Harimwa Kur'ani Mnyezi Mungu eleza. Uka ngudjo uzisa, فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Hamba ngamdjo uzisa. Ze kaumu ngazidjo uzisiwa izo wafanya, ne mitrume ngwadjo uzisiwa eka wafanya mission Mungu yawanika. Ngari uzisiwa mitrume uzisiwa. Pvahe ye kaumu Nuhu ngwadjo uparo bangweni kiyama. Wauzisiwa, enyi kaumu Nuhu. Ngapvo mndru wambwa Nuhu. Hayenshi nanyi kapvatsi mndru yapvo utsumdjuwa. Mummono, hata malahoni handjiya, ro wadjuhu, ro wana piya wammono. Hayenshi nanyi maha 950, apvo kapvatsi mndru amba katsumdjuwa. Kapvatsi mndru amba katsumdjuwa. Mndru yaenshi maha 900, 950. Yatsoka undjo mala uwo piya ngamumdjuwa, kapvatsi mndru tsumdjuwa. Hadja mwambiya neza Mungu, neza mtrume, hamba msilimu muhara. Hamwelezani ukana mrentsi ukufari muhara. Yeza bari mwatsu amini mtrume Nuhu mwadunga ze habari. Ye mtrume Nuhu hafanye zahahe, hamwelezani. Ye kaumu Nuhu ngwadjo amba, e uwo Nuhu ndo. Nde makafiri wa ye kaumu Nuhu piya. Ngwadjo amba, e uwo Nuhu ndo. Nuhu. Mtrume Nuhu. Kudja usika ridji mndru amba Nuhu. E uwo humbe handa. Ha. Uwo hadja haka umweleza ne za Mungu. Ma. Kudja amba shi mndru wakaridja paro mwona. Usika ridji mndru amba Nuhu. Nyi kamdji Nuhu. Bese uwo hata waendziya, we wahendeda. Eka rambiya mba ndrongo. Epvanu haka, iwa, haka humro mubu Mnyezi Mungu djeri, yareleze dini rihuabudiye. Ah, basi kadjadja. Karidja mwona, kadjadja. Naramu wanu madjindru mayi. Naramu kaumu Nuhu. Aiwa. Wanaramu wanu wa ikaumu Nuhu. Mngu na wangamize yeye. Aiba. Kamtsutso sikiniye mze uwo mndru woko yenda tayalona, mtso msikiniya, mwamdunga, mwamfuliya bwe, mwamtabisha, mredati. Kamtsutso amba rimwono sha karidjelewa izo ya hanyu. Mtsutso tamba habari, sha ndo tsamba nyi kamumdji, naramu wana budja kaumu Nuhu. Subhanallah alazim. Basi Mnyezi Mungu ngudjo ambiya mtrume Nuhu, ya Nuhu. C'est fini. Kutsina ye kaumu yaho amba wo kwahudji. Na Mnyezi Mungu ngudjuwa ka ngwamdjuwao, sha ndo pvo walo makafiri, wende wadjigalisa pvo bangweni kiya, uka wo kwamdji. Uka wo kwamdji. Iyo hata duniani pvanu zo udjiri. Dje, wo ka mndru hadja utiya harumwa la merde na problème shiku na djana, haupangiya ze stratégie za ushi zahe, henda utiya harumwa la merde na problème, haulawa fanya maye kahudji. Hendo mahala, djaka, ntsuzidju. Na fe shetwani. Kutsudjuwa ze ndrongo zina wende wanitrendeya, waninka ye idée, pvo za djana hina ndjari mwa la merde, ngwambo we kundji. Basi. Mndru halawa mndru, hahibu, kama yahibu shetwani. Yetso hibu, hata wa mndru, hadjigalisa, hamba ye kadji mndru. Izo, zahe kaumu Nuhu, ngapvo hata wa Komori, walona ze fikira zahe kaumu Nuhu. Ntsudjuwa yakubali ngamono tsa wala watiya GM wala kabofu, izo ngizo. Wallahi lazim. Ngapvo wa Komori wo Kongo hula ze fikira zahe kaumu Nuhu, iyo wadjoka hambiya mtrume Nuhu kasi kari hudji. Boka, mimi na kamina nyeni usiku. Iwo uparwa ndo Nuhu, nekana hudjuwa mbaba. Basi ngapvo wa Komori, wukondekeli. Wotsenda watsotso lebaya, watsotso yehindini, wariye, warantsiza mndru adji hatimu, na pvala wo ndo wanika mndru idée, wanika mndru ze ndrongo, basi wende wangamiza mndru. Hata mndru fitina lahe ne mndru mme, au hata mndru fitina lahe ne mndru mshe, halafu mwiso udja, wadjuse mihono watrawa, pvanu bahi mndru mme, bo mwanama, zentsu zinu hanerveha, katsundrongoza, zentsu zinu dahoni katsindrini, pvanu zentsu zinu, bo mwanama, ye mndru mshe, ntsumwelewa pvandjau, pvanu zentsu zinu mdzadze, ntsumwelewa pvandjau, wakati leo tsodjilawa, ntsudjuwa, kutsudjuwa shinu wende wanambiya, ezi habari zila nazifanya, bo mna haramu. Apvo. Watsazilawa wala wa mndru, wata mndru harumwa la merde, wala lazi. Hau mndru hadjambiya mndru ka, wana mapvanu ngodjuwe, ni bidi rifanye ndrongo fulani. Acha mi ntsina mba hindru. Ye, tsikere ka wono mndru ngodjuwo, ka we mndru, udjo ona mndru ya upatse, ya huza, ya hazime. Mathalani rilekeze, wa mdji, ya urfenja, urilekeze, ngodjo leda ho, risiparwa na ibu ngodjo mashuhuli. Ya ndo, pvahe mndru hende hakubali, hende hapare mna riyali, mndru hadja harumio mashuhuli nendrini, wakati yatsahwawo, mndru hadja hado mndru amba fikira, bo mwana pvale mapesa la basi, mwinyi hadja ngutsaho napvo, ntsina mba solution ye kutsina mwandzani waho iho, yetsamba, ntsina, yetsolawa mndru, basi mndru yampara nkauda pvili yetsozime telefoni. Bo mwana pvala nde hadisi ila tsikandza, mimi ntsina ushinda nzinjiye, mimi ntsina udjwa njiye ndrongo djizo mana, kutsu uzinjiya dje bo mna haramu shetwani, na wende wanike idée, nda nadjitare mwe la merde, nadjitare mwe hasara ila. Wakati randzo, rilipve udje udjifanye dje kaumu Nuhu, na haramu woyi, djadjifanye dje kaumu Nuhu, udje untre harumwa la merde. Dje untre harumwa ye la merde yahe kaumu Nuhu, halafu udje udo ntabisha bo. Watukufu, naripveze ndeleye sheleze minute, Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu narihifadhwi, wanadamu pvoko watsopuse mndru, watsina mndru fikira, mndru hende ha échoué, badala uka wamili wahimilie mndru wakati mndru ya échoué, sha wotsolawa mndru wafanya hama wo kwadji mndru, walawa mndru 100 kilomètres. Subhanallahi al-azim. Wakati ula mndru andiso djifikiri, mndru mme pvo yenda zahe, ye mndru mtsi djidje, o wana, mndru andiso ndre mazisabu. Halafu mndru ado andza, bo mwana yapvo, ntsina mba habari, kutsina habari, na wendo wanike idée mbila, bo mna haramu. Djuwa wende watsahe. Tsola wa mndru basi. Mwenyezi Mungu narihifadhi ne wandru wahe kaumu Nuh. Watukufu, hayizo oharimwa ye kaumu Nuh, naripveze ndeleshe leze minutes, ba toujours ngaso harimwa ze habari za Nuh, karina tsodjuwa rido avancer aya na pvo karidja timizi zinu. Basi, Mtrume Nuh we ntsu ya kiyama, yapvo ngudjo kahuzisiwa ni Mungu, eka ye kaumu yahe waharaya, Mtrume Nuh ngudjo uzisiwa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu yi muadilifu kweli. Angaliya uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Mungu ngudjuo, yende yambeya, sha Mungu katswandza dhulumu mndru ntsu ya kiyama. Ngwandzo ze ndrongo zikaye clair. Mwenyezi Mungu ngudjuo, sha kanamba no, Nuh ufanya. No. Clair. Mwenyezi Mungu ngudjo ambia Mtrume Nuh, enga wena mazahidi, uka hufanya izo wambiwa. Mtrume Nuh, ya Rab, wende wanipveha nguni wono ngodjuo izo pia. Mtrume Nuh kanamba eke liyo. Entsu ya kiyama kapvatsi ya mndru amba, we uziswa ngapvi ureponde. Kapvatsi uka Mungu ngodjuo, utsitiye Mungu. Entsu ya kiyama kayitsina uka Mungu ngodjuo, no, djibu izo wauzisiwa. Djibu direct. Subhanallah, djibu izo wauzisiwa direct. Basi Mtrume Nuh ngudjo uzisiwa. Enga wena mazahidi, mantemwe. Mtrume Nuh ngudjo amba naam, ngamina mantemwe. Wadjuwa oze habari izo, uka tsizifanya, tsielezo wandru watabahi. E wandru wonda wapvi, Mtrume Nuh ngudjo amba ndo ummati Muhammad. Takbir! Si ummati Muhammad nde ridjoka usauver Mtrume Nuh bangweni kiyama. Takbir! Na mtse takbir spécial. Dje, wo utukufu na valeur ranikiwa si ummati Muhammad. Ye Mtrume Nuh yeshe, tsi ndaya yeshe. Hayina mtrume udjo dja bangweni kiyama, ye kaumu yahahe wandza waharaye izo yahamba, basi yetsu amba ngamina ntemwe. Ye ntemwe ndo ummati Muhammad. Nde mana Mungu yamba harimwa ye Qur'an, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا." Nyi ndo umma wa hari na hari. Ehe. Amba ndrini? "لتكونوا شهداء على الناس." Ili mkaye ntemwe yaho wanadamu wapvira. Sisi ridja ummati hunu wa mwiso, ummati wa hari hari sha ngaso mwisoni, ili ridjuwe zapvira zaheze ummati, ridje rike ntemwe na mazahidi, eke mitrume wa wakazi wa ndrabo. Yapvo ndasi ummati Muhammad. Yapvo eka umunu hungwadjo udaza. Ye ntemwe ummati Muhammad. Ye wandje na mdje, si ummati Muhammad ngaridjo uparo bangweni kiyama rehema. Ye Nuhu nyime ntemwe wahedje. Nuhu ngudjo amba wo ntemwe zangu. Ewa udjuliadje nawe hudja hale wo wadja mwisoni. Awazisomo harimwa ye Qur'ani, yairewa Mtrume Muhammad, ze ndrongo nazifanya, ne maha naipvitsa duniani, ze ndrongo izo ummati Muhammad ngwazidjuwao, wasomo ze habari zo harimwa ye Qur'ani, wambiwe namna nakaya, ne namna nakaudo ndjo malahoni, ne namna nakahelezo wandru, izo piya wo ummati Muhammad, wazisomo ngwazidjuo harimwa ye Qur'ani. Ummati Muhammad namtsengelea hunu mdje mreponde, halafu ngaridjo utsengelea sontsi piya bangweni ke ummati Muhammad uhimisiwa, nda wala waamini Mungu, wadjuwa we Qur'ani, wahime, Mwenyezi Mungu awauzise. Inga mwambao dje, na mngaritoa ushahidi, Mtrume Nuhu hafanya, hambe za ladhimu, harimwa suratu Nuhu risomo, harimwa suratul Haqqa risomo, harimwa suratu Hudu risomo, risomo djau, rifanyao, rifanyao, wafanyao, wafanyao, ze habari sa zitolwa, kaumu Nuhu. Ai, izo mzidjuwa dje ba nye dwesiye, risomo na Mtrume Muhammad. Haya Mtrume Nuhu, ndzo hunu mkana baraka ba husa uhundriye mantemwe hutekeleza ze miada baha makafiri ngwadjo wone zidjo wahundra basi. Vive ummati Muhammad, vive ummati Muhammad, namswaliye Mtrume Muhammad. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Ya salam, ya salam, ya salam, ya Allah, ya Latif. Ummati Muhammad. Watukufu wa Islamu, naripveze rendeleye esheleze minuti, raha ze djapveza zahisa, ba ngodjuo ze habari. Eza lawana nda zipvi, aizo risa rilawa yapvo. Ngaredjeyo ulawana oharimwa lila djahazi la Mtrume Nuhu, oharimwa aya ila riliyo harimwa Al-Haqqa, إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Hakika wakati madji yadjaya, le djahazi laile lalendao harimwa madji, rimbaliyano harimwa le djahazi ilo, lakahenda, لنجعلها لكم تذكرة, ridjaaliye le djahazi ilo, ye bato ne markabu iyo, eza kaupvira yapvo zikaye mfano, tadhkira, تذكرة, likaye msomo na ilmu zimsomeseni, ونجعلها تذكرة وتعيها أذن واعية, na haina mndru ulo na akili na mashishiyo wishiyo, ngudjo soma zindji oharimwa ze habari zahe le djahazi. Ezo le djahazi sanga lendao, e makafiri wasa e madjinga heyao. Mtrume Nuhu hangaliye mwana katsipvala ye mdzima, hangaliya haundru hauka owana wa Mtrume Nuhu ngwao wane, owararu ndo wakaudja wazaye ye duniya inu. Na mwangaliye ze siri za Mungu. Owandru wako harimwa le djahazi la Mtrume Nuhu, wo 80, kapvatsi yazaya. Kapvatsi yazaya. Na mwangaliye ze siri za Mungu. Ye duniya inu. Wandru wafu, wadjoka ufa piya, wadjoka ubaki ndo walo harimwa le djahazi bahi. Kapvatsi mndru tsena duniani. Bofu, oui. Pvanu tsi ndo ka wandru nusu, mathalan, utsifikiri ka pvo ngwafao hula, halafu ngapvo wandru walo Afrika, kapvatsi. Nda wanu bahi, waka duniani, kapvatsi tsena. Yapvo eka kaumu wanu wafu, wadjo ubaki ndo walo harimwa le djahazi basi, apvo kapvatsi mndru tsena duniani. Utsidjo fikiri kabisa pvo ngapvo wazungu, kapvatsi wakati. Kabisa pvo ngapvo wahindi, kapvatsi. Be apvo kapvatsi mafu, kapvatsi wandru duniani tsena, tsotsi ndo wandru wao bahi. Nde kaumu Nuhu nda wao bahi. Kapvatsi wandru tsena. Kapvatsi kaumu yasa tsena, shile mrele wendo. Mratso fikiri kabisa bo fe wenu eka wangamiziwa o wandru wadji, wandru wadji ndawo. Kapvatsi wandru duniani tsena. Pvanu duniya yandisa mbaba hatru Adamu. Adamu idja Idris, idja Mtrume Nuhu. Wo ndo wandru wa duniya, wo nda wo bahi. Yapvo nda wala wazalwa ni Adamu, wahendelea hata wazalwa na yedi wasuli Mtrume Nuhu. Yapvo kapvatsi wandru tsena, apvo nda wao waliyo wao. Ye zuhi madjana mangapvi, reka 1 million, reka 2 millions, nda wao walo iho basi, kapvatsi tsena duniani, nda wao bahi. Halafu wanu wadja ngwangamiziwa. Yaka Isilamu hafu, yaredjeyi, halafu yubaki, wakati Mtrume, wakati mbaba hatru Adamu hafu, wa Isilamu hafu, Mtrume Idrisa, idja, walawa, izo piya, apvaha idja Mtrume Nuhu makafiri, ndo waliyo, makafiri. Yapvo apvaha makafiri, apvo eka wafu, apvo basi. Yapvo wandru wabaki nde 80 wanu, bahala mwa le djahazi. Haizo shele mwelewe ndo, mtsidjo fikiri kapvanu ngapvo wandru mahala hundru wadji kapvatsi. Halafu, wanu piya ngwafao, wadjoka ubaki nde 80 wanu. Halafu harimwa ye 80 wanu wadjoka ubaki pvanu. Miongoni mwa ze secret, kwana kauzaya, kapvatsi yazaya. Itso tsi ndo wana wararu wa Mtrume Nuhu, ndo itrwa basi, ndo wararu bahi. Hauka Mtrume Nuhu hakana wana. Wararu ndo walo harimwa ye djahazi wasilimu. Ye mdzima ndo yiwambwa Yam. Pvoko ngena dzina djindru wadjihambwa Kanaani. Wo nde djuka hangamiya basi. Wo nde le kafiri. Yehambwa Yam. Halafu ngena dzina la salo hambwa Kanaani. Mrenge ndro madzina mwandzo mwelewe ndro, ye dini inu namna kahudja, no ulemengu unu, ne namna rakahudja. Pvanu Suratul Haqqa yinu, mdru kadjutso tafsiri aya mrendza he direct. Nandzo rudo henda ili relewe ndro ze habari za Suratul Haqqa. Yaani, ye mwana mdzima, ye uparwa ndopvi, na mregistre, yehambwa Yam, Yam. Harimwa ana madzina mayili le dzima Kanaani. Wo nde kafiri. Kanaani au Yam, ndayi wayo. Wo nde kafiri udjoka huangamiya basi, ngaridjo wona. Ngapvo owararu wa wasilimu, wadungu mbaba hawo. Ye mdzima yehambwa Yafu, yehambwa Ham, ye mdzima yehambwa Sam, ye mdzima yehambwa Sam, ye mdzima ye uparwa Ham, ye wararu ye uparwa Yafuth. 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 Wo ndo wararu wasilimu, walo harimwa le djahazi, wadjoka uzaya duniya inu kamili. Quel miracle de Dieu. Wandru wararu wadjoka uzaya duniya inu kamili. Subhanallah al-azim. Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu jabari. Sam, na Ham, na Yafuth. Nda wawo basi, ndo wadjoka uzaya duniya inu piya, inu piya. Wakapvo Adamu hasa hafu wandru wafu wabaki, apvo nda wawo. Ngaridjo wona ze habari izo apvasa bo watukufu. Yengu djoka uzaya, tuliya murentsi ficho. Wadjoka uzaya, tuliya murentsi le ficho. Ngapvo mdzima apvo, udjoka uzaya owarabu. Ne Mayahudi. Ngapvo mdzima udjoka uzaya owazungu no Waafrika na izo. Ngapvo mdzima udjoka uzaya ye Mashinwa ne Majapone ne Maturki na izo. Bo ndo wararu wa ubali. Ndo udjoka uzaya duniya inu piya. Rasi ma Afrika, ro wazungu, ro Wahindi, re Mashinwa, ye duniya inu piya. Hata ye Djudja na Maadjudja wavumbulwao. Ye mwana mdzima pvanu, Yafuth, ye nde udjoka wazaya. Hata ye kaumu isha uka Djudja na Maadjudja udungushiya. Wabwandaziwa pvahanu watsodjuwa waroha. Ye kaumu ndziro iyo wanene wanene wa umadjindru ya wandru Djudja na Madjudja, wazalwa ne mwana mdzima pvanu toujours. Wambwa Yafuth. Wo hazaye Maturki. Yafuth. Wo nde yazaye Maturki. Ngodjo Maturki uka madjindru. Wo hazaye Maturki. Hazaye Mashinwa. Hazaye Majapone. Hazaye Djudja na Maadjudja. Hazaye Mamongolia. Hende ize mangunguli izo, Yafuth. Subhanallah, Yafuth. Yafuth. Nde yambwa Yafuth. Wende yakauzaya wanu, Maturki, ne Majuja, ne Majuja wabaziziwa, wa ura kartsu waona, Juja na Majuja, zai wao pia, Majapone, tsi nda wene. Ngapvo i Sam, Sam. Wayi wambwa Sam, wende yakauzaya o Warabu. Yazaye e Mayahudi. Yazaye na wanu wasa tsena. Wo, ngapvo yambwa Ham, yakauzaye ma Africain. Ya izo Samu hazaya wazungu, Samu, wazungu na Wahindi na Warabu pia. Halafu haka wazaje, hini mwana yakahumzaya pvo, yetsorongowa langue différence. Badi Mwenyezi Mungu mjuzi. Samu ngutsozaya mwana, hadja Mwarabu ngurongoa Shiarabu. Haza mwana, hadisorongowa langue ya Shizungu. Na pvo mbaba hahe ngudjuwa ze langue zo pia, ngutsuelewa. Hazaya mwana mwaha wa adungu pvala, ngurongoa Shingereza. Humle ngutsorongoa Shingereza. Haya, uyazo wazungu. Haza mwana mdrwadji, ngurongoa Shiswahili. La hawla wala quwwata illa billah. Ndo wararu wo basi. Wo ndo wakauza dunia inu pia. Trois personnes. Allahu Akbarul Jalil. Watsola harimwa mba ndzima. Wo wararu, wayi ngutsoza wazungu na Wahindi na Warabu na djau, wayaza Mashinwa na wadjau na haina mdru apvo ngutsodja na langue. Ola azalwa langue ndrwadji. Au lande haya. Wewe, harongoa Shishinwa haya. Widi mbaba he Mashinwa. Bismillah. Udjuwe zinda za he Mashinwa. Haya, nda za. Harongoa langue ndri, harongoa shi Thailand, haya. Wede mdzadze wahe ma Thailand, udjuwe za he ma Thailand. Bismillah, tsangalai. Haya, harida za wasa tsena, we harongoa langue ndri, harongoa shi Somali, haya. Wede mdzadze waho wa Somali, wadjoka uzalo. La hawla wala quwwata illa billah. Haya, harida za mwana wasaya, haisha harongoa langue itsidjia ndahupvi. Ndahupvi na langue ya shi Burundi. Ewo yarongoa shi Burundi, haya. Ide djoka uzaye ma Burundie. Haya, ndaza. Haya. Haisha wola rongoa, ewo yarongoa langue ndri. Harongoa shi Rwanda. Haya. Ide djoka uzaye ma Rwande. Haya. Haisha wola rongoa, ewo ya Shihindi. Haya. Ide mdzadze wahe wa Wahindi, udjoka uza Wahindi. Haisha wola rongoa, ewo harongoa shi Rusi. Haya. Ide djo uzaye ma Rusi. Haya. Ndo wararu wo basi, ndo wakaudjaza ye dunia inu. Subhanallah azim. La hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu waye mtukufu, Jalla Jalalullah. Jalla Jalalullah. Mwenyezi Mungu waye mbole. Mungu waye mbole. Pvanu mdru ngufikiri uka pvanu bese wandru wanu watsoumbwa, pvanu wandru wendji. Ufikiri uka pvanu bese pvanu ze kabila zinu ne ze langue. Pvanu wandru watsoumbwa ho mwando ne wakati wa Adamu, waumbwa ne ze langue izo. No. Ndo kwadja umbwa ne ze langue izo wakati wa Adamu. Adamu haumbwa, hadja hatolwa mdzadze hatru Hawa, Hawa hatolwa, wazaya, watsoka na langue ndzima basi, langue ndzima. Nde langue wakaurongoa langue ndzima basi. Sha pvanu ze langue zinu pia, ne ze kabila, ne zimpia, zinu tsoka udja zizalwa no wana wararu wa Mtrume Nuhu, wako harimwa le djahazi. Allahu Akbarul Jalil. Subhanallahil Azim. Allahu Akbar wa atubu ilayhi. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Fundi, na ripveze rende lebo watukufu ngamdjo unisamihi sheleye, ripveze rende haraka vite fait. Hayizo ngaso harimwa lila djahazi. Msamwelewa situation harimwa ze aya zinu, risarelewa ndo. Na bismillah. Na ri avance. Izo ye mwana mdzima nde kafiri, weyi wambwa Yam. Pvoko ngena dzina Kanaan. Mtrume Nuhu hangalia kadja mwona. Hangalia mdrumshe kadja mwona. Mtrume Nuhu hapva mdru. Ende ambiye mdrumshe, yadje ripashiye. Le djahazi ba le djahazi ngalirohao, ngone madji yasaheya. Madji, yandisoheya. Ngono wandru we madji yasa ndiso dja pvo fuba dju. Si ngasi harimwa le djahazi linu. Ngale djahazi, pveza mwambiye ba le djahazi linu kalina uzama. Pvezadje, mreda waroha mdru harambiye, ende ambiye mdrumshe wa Mtrume Nuhu. Na wo mwanamshe atsuka wamini Mngu. Aharayo usilimu. Badi kweli mdru kafiri, kafiri mdru afero. Mdru tsodjo hakana daika ho dahoni. Mdru hangamiya katsudjuwe valeur yahe le daika lila. Kweli. Kweli mdru djo hazalwa, kweli mba na miraya, kweli mba na miraya. Tsudjo kanga mwele ubwadzadze. Kweli mimba, yo na miraya swafi. Mimba, yo na autorité ndji mimba. Ha? Mdru tsodjo haka mdra Mungu mdzadze, mdra Mungu mswalihina. Hatsodja za mwana djindru kafiri djuswi, litso hara Mungu. Badi kweli ze miujiza za Mungu nkuu. Wallahi. Yotsokiri uparisa mbaba mdra Mungu mwandza dini. Hatsoza mwana. Hatsodunge mwana ula yandunge dini hata mwana hatsohara, hatsoha djindru kafiri. Mukhalas. Na ula lo mbani hula he mbaba mdra Mungu wola. Hula hala ho mdzadze. Ay, hala ho mbani hula hahe mdzadze wola mdra Mungu wola. Ola hindru utsona shibata. Hau huono mndru djindru bi kafiri, litso ura Mungu, litso ufanya hata ibada, litso za mwana wali, msoma Kur'ani, mwandza dini. Hama Mtrume Ibrahima, mbabahe kafiri kuu, laka udo fanye masanamu. Wo mbabahe ndele kafiri kuu Mtrume Ibrahima. Mbabahe djindru kafiri, laka ufanya masanamu le, wandru wayaabudia, hatsodjaza mtrume wa kamili. Badi Mnyezi Mungu na siri. Badi kweli Mnyezi Mungu na siri. Ze asirari za Mungu zinu, wallahi. Mtsudjua kanga mmonao, ye uziwono, ngapvo tsaula watsongo traje mkabofu izo ngariziwonao. Ngotsona motro bandi bandi, udjwandza wangalie mbabahe wali, bo mze. Mbaba, udjwandza angalie mdzadze wahe, harimwa roho ndjema na urenda dje, sha udjwandza angalie mwana, roho mbi. Hata mdru udjwamba, laka djarenge roho ya mbabahe. Wallahi, mweza mdru udosa, laka djarenge roho mdzadze wahe. Hakika, mdru udoshangaya dja mdru amba, laka djarenge roho mdzadze wahe. Unu roho mbi na idja, hata ndrongoo tsi, mdzadze wahe mdru wa roho ndjema, mdzadze wahe mdru wa roho, ha? Mdru ula, mtsudjua bala renge mantaba ndapvi, mtsudjua bala renge mentalité ndapvi, ha? Badi kweli mbani pvo na ndzia zindji. Wallahi za mdru udo, yaani, izo ndrongoo mdru udo ziwona dja. Izo zandisa randzi wakati Mtrume Nuhu. Ndo wakati Mtrume Nuhu ndapvo zandisa ze habari izo. Zandisa wakati wallahi. Hakika, hata ngudjo ziwona hawundru, mdru nge motro mwema wa dini wa mastehi, mdru ambilwa, ha? Motro ula na mastehi. Wakadjarenga utsovu adabu wa mbabahe. Hakika mdru ambilwa zo. Wakadjarenga utsovu adabu mdzadze. Mdzadze wahe una roho mbi. Mdzadze wahe una udeya wandru na udjusa mbua. Ngone mwana hahe, mwana hahe ula na mastehi. Mwana hahe ula na adabu. Mashallah, kadjarenga utsovu adabu. Yaani, mdru, wallahi, mdru, yaani, mdru zaya. Yaani, mdru hadja difira, swafi. Mdru shangayi, yo ndezi ya Mungu, wo Mungu nde ufanya. Hayizo, Mtrume Nuhu, e mdrumshe wahe ulo dahoni, ulalo ye naye, pvo trasi na pvo djao, kadja kubali Mtrume Nuhu, ngutsodeya Mtrume Nuhu, na wamba wena ndrabo, bo Mtrume Nuhu, wa shindru la batali, lawe. Aha. Nde mdrumshe Mtrume Nuhu, wona, ngutsodeya Mtrume Nuhu, wena ndrabo, we kudja, we djindru. Ah, mi mtrume wa kamili, ndawe, we tsi hindru. Kutsona wandru wa pvondze waniamini. Tawu, wena ndrabo. Hayi, bo mdrumshe hata. Naramu, badi duniani hunu bofu, zembi nde zitsesa. Oh, c'est vrai. Ye mwana Mtrume Nuhu bo mwa, mi mbaba, ngono wandru ngwaniamini uka mi mtrume. And la, wo papa wa ushi na tsindze ndrabo neshi. Mi mbaba, uta, tsodo hada wandru yosha mimi yoda uta. Hayizo, Mtrume Nuhu kadja shinda yasilimishe mwana, kadja shinda yasilimishe mdrumshe, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mngu narihifadhwi, yariauni, yarisamihi, baze ndrongoo tsi nyakwe, situation yo c'est très compliqué là. Hayizo, Mtrume Nuhu hapvo mrende yapare mdrumshe wahe, mdrumshe hamba tawo baki yapvo. Aha. Sabu ye madjinga heya wandru ngwafao tsifanya djahazi, na ntswenda nazame mi nawe iho nife. Udje wangamize wandru. Ye pvanu wandru wawo huwa bali ye ngwapve hondahu. Kutrawa bo Nuhu pvanu hwangamiya. Hayini mdru ngutsaho pvahanu yahe yatrawe madji yanu yazame pvontsi ridjo uvuka. Uhende hufanya djindru la. Ye pvanu shilendri wafanya, watrawa wandru wala. Ne zindru zila, ne zinyama. Bo Nuhu. Kutra pvanu kutsi mwema. Ye pvanu ngamwendo dahu, ngamwendo mwazame dahu. Ye mdrumshe wa Nuhu, ngutsona Nuhu hama halatse kaseti, hama Nuhu katsi mwema. Ye pvanu shilendri shila wapvahize zindru. Lila djahazi Mngu yana kutrawa neza Mngu, bo Nuhu. Yewe Mngu kutrawa bo Nuhu. Ye pvale zinyama zila ngondo wazame nizo barini ufe. Kutrawa bo Nuhu. Mtrume Nuhu hasana, yeleze mdrumshe uka yapvo watsuniamini. Sha tsodja undunge usovehe, utsife. Bale djahazi lila Mngu nde amba nifanye, ngarendo ravuke. Wandru wanu piya ngwadjo hufa, kutrawa ba pvanu kutsi mwema bo Nuhu. Kutrawa, kutrawa ba kutsi mwema bo Nuhu. Wanu piya ngwadjo hufa, edjo baki nde yapasha pvala basi. E, baki yapvo no mwalela wa honeti djindrini. E, na mwendzani. Kaba mdrumshe harayi. Haya. Mtrume Nuhu hapare mwana hahe. Ye mdzima, na pvo wo kafiri. Kadjaka ukubali Mtrume Nuhu, haka upvwashe wo Mtrume Nuhu na udeya Mtrume Nuhu. Wo nde mrenda hata yaona Mtrume Nuhu yalala, ye nguo yadjuha, ha upepvo. Hende hapara wandru wadje watsundjiye mbabahe. Ya, naramu itshi ntsi hindru yamu. Yamu. Woyi Kanani woyi yamu. Tsi ntsi hindru yamu, naramu wa Kanani woyi yamu. Mbaba haho ya uzaya, pvo utso mkubali ukaye mtrume, sha wuni mbaba haho halala, ware upepvo, ye nguo iroha nge hawazi, wende wapare msheshele, wende wapare wandru wadje wado tsundja mbaba haho. No, tsi ntsi hindru yamu woyi. Yapvo henda para délégation na fidjumba bahe katsudjuwa wadja, na mdaza mdji haya. Wandjiye, na mdo angalia, tsole. Hayi! Ah, na mwangalie, mwangalie. Wadja tsundji mbaba, na shintsi hindru. Sha toujours ngufo. Wandru ngwavuka, mtrume Nuhu kadja mtso mrandzi. Badi ngodjuo roho ya mdzadze. Ngamdjo roho ya mbaba tsi nyangu. Pvanu mwana na kemuyi hata sha toujours, c'est pas facile. Roho toujours mwana tsi nyangu. Mwana tsi nyangu. Mbaba toujours. Izembi yafanyilwa ne mwana ula piya sha toujours ngutsona kainde damu ya hangu ede mwana. Mtrume Nuhu hamwambiye, Kur'ani ngeleza. ونادى نوح ابنه وكان في معزل. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. لا إله إلا الله. Mtrume Nuhu hapare mwanahe. Na pvala mhammono hule. ونادى نوح ابنه وكان في معزل. E mwana hadjivuru hule hula, mtrume Nuhu hamba, يا بني اركب معنا. Pveza bale djahazi ngalirohao, ngaritowawo ye mba hindru. Ngamdjo udjahazi, lo ukana mba hindru idzubisiwa pvontsi, tsidji mndru amba nde nanga, tsidjidje, yo udzubisiwa ye nanga, shitru idzubi pvontsi, yo ukana bwe, iziya ye meli, itsiende, au ile djahazi. Eka mndru haidjusa, le djahazi lo uroha. Haizo wadzubisa ye nanga, ngwandzo wadjuse ila shitru ile, ile wadzubisa madjini. Mtrume Nuhu he Kur'ani ngeleza, ونادى نوح ابنه. Mtrume Nuhu hapare mwanahe mdzima wola ya hara ya tsupa shi kafiri wola, ya mrenda na iswafa. وكان في معزل, ola motro hakadjivuru mahala hule hule. يا بني اركب معنا. Bo mwa, pveza udje, ndzo pashe pvwadzima na sira pashe pvanu. ولا تكن من الغافلين, utsike harumwa wandru wadjoka hangamiya wazame, wafe, ba pvanu ye ntsi inu, ngono ye madji yahe yawo yawo. Yapvo ngadjoka uheya piya. Na ngono ye mvua idi ngonyesa, ba pvititi wana matere wanyawo. Yapvo raha, sha ze mbingu ngazidjoka ubulwa piya, ye arudhi inu ngedjoka utsambaziwa. Dje, ye midji inu, ye arudhi ngetsambaziwao. Utsiwone wana matere wa madji wadzubao, ze mbingu izo ngazidjoka ubulwa wadzube madji piya. Utsiwone wana madji waheya djao, mdingo urwariya djao mwe harimwa ze nyumba za étage uka, yao madji, yao kana kauzama pvontsi, yao ngayidjoka ubulwa robinet yaheye piya, ya baze hunu piya, wandru wafe. Yapvo le djahazi linu, yetsudjoka harimwa le djahazi linu raroha, pvo bahi. Pveza upashiya. قال سآوي إلى جبل. Wola mwana wa mtrume Nuhu hambiya mbaba yahe uka سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Hamba mdjo rambiyo, ngapvo mlima ni udjuwao. Mlima wo mhuu nguwo Egypte. Na fe djindru, badi kweli djindru, badi kweli mndru yasa yangamiziwa hangamiya. E mwana hamba سآوي إلى جبل. Hamba ngapvo mlima montagne mhuu. Ngamdjo rambiyo nibale cheval yahangu, mana mi henda mbiyo. Nende hata iho, eke madji ngayenda mdjo enda ta, يعصمني من الماء. Nihe harumwa mlima uwo, kapvatsi madji yadjo ushinda yahe pvo dju yapvo. Hambe madji nado heya ta, kapvatsi ta mdjo bale cheval hata nihe harumwa mlima. Hamba ngapvo mlima, e madji kana ushinda yahe. Hamba na pvwaheye madji hata sho mlima ni hula, hamba mi mhodari ya mdjo bale cheval, ti, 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 nihe. Mtrume Nuhu hamba, قال